Lagos State Governor Babajide Sanwo-Olu don yarn say to wear face mask now na by fire by force for residents for the state, and wey go start from next week. The governor yarn say e go help to take stop the spread for the coronavirus for the state. And he open this matter on Monday during by one televised media briefing for COVID-19 update inside Lagos. According to the governor, say more than 1 million face mask e go dey distributed for the state. To join us inside the Skype na our guest, Blessing Ishomo from Lekki inside Lagos. And she be leadership coach, and she dey join us during by now. Blessing, we dey hail you. I dey hail una, everybody o, una stay safe o. Yes, so, and we know say you be leadership coach, so you know every wey dey shele during by this time. So wetin you fit chook mouth put inside all the matter dem wey dey shele for this COVID-19 period, as e be say the lockdown fit end in 7 days time, and how you think say people suppose dey go about their normal life again? Na this thing, since my mama and papa born me, I never see o. So as e dey now, everybody suppose get sense. You behave like say na you sabi pass, because now the way the thing dey spread, person fit get am, e no show any sign. So everybody must obey wetin governor dey talk. Put your face mask. If you go outside, as you dey come back, go back. Make sure say you protect your family and try not to dey comot like that. Wetin I see for this case be say e really affect family one way or the other. And me, I dey very passionate how papa and mama go lead for their family this kind lockdown area, this kind time. So na small thing I wan share, how husband and wife fit help themselves for this time. Na im I get for una. Exactly. Make I continue. Yes. We wan know how husband and wife dem take dey do during by this time, because the lockdown now, for some families, e don already scatter things, but some families, e don make dem dey stronger, and even their children and every, every. So wetin you fit talk about this matter? So the first thing be say, number one, husband and wife suppose come sit down, ask themselves, na how we want make this family dey. E just like if you wan go Ikeja now from Lekki, you go enter motor wey dey go Ikeja. You no go enter motor wey dey go Epe. Okay. The same thing if you wan enter aeroplane and you wan go Dubai, you go enter aeroplane wey dey go Dubai. You no go enter aeroplane wey dey go America. Okay. So if husband and wife no know why dem dey together for marriage, na there na im the wahala dey start. So I dey teach people something wey we call five F's. Okay. F into five place. Okay. Okay. So this F into five place, na im go help you sabi the road, the place wey you wan go. Oyibo man go call am flight plan or your direction. Okay. So na like mission statement, you know, agreement between husband and wife. The first one na faith. Okay. You no fit do anything without God. Your spiritual side, you must take care of it. So husband and wife, how una want make you dey for una house? The second one na family. Na there pikin enter, children, everybody. The third one na finance. Na how we go share money for this family. The fourth one na where friends, family, in-law, church member, neighbor, na how we wan relate with them. And then the final one, fun and fitness. Na how we wan, you know, gbedu, we wan enjoy ourselves for this our family. So these five things go help husband and wife know how they go relate. Say, as woman, we dey like to assume say our husband suppose know everything. He suppose know wetin we dey think. When they tell you, you like am, you say no, but wetin you wan talk na yes. Okay. So for this type plan, husband no need to dey guess because wife don already put down wetin she like, wetin she want. Okay, so, and husband too. Hello, Blessing. Sorry o, I no dey try cut you, but I know say everything wey you dey talk now dey relate to as this lockdown dey, how husband and wife suppose dey relate so that every go dey on point. As per say, the lockdown don dey by this time, so people don really understand themselves and all of that one. We don get the information from the 5F. Na because of time, I dey cut you short small. So, but how you still think say we suppose still take the matter go front small? Like how we fit still arrange our life back? Because this lockdown now, e don dey about to finish. So just briefly tell us because of time. And wife suppose, because of family meeting, dem suppose get family meeting. Okay. And if dem get pikin wey don grow reach 13, 14, 15, dem call dem teenager. Dem suppose dey inside that family meeting. Okay. Husband and wife suppose right now dey think how dem go get money after the lockdown, because e get some people, when dem go back to their work, dem no go collect dem back o. Okay. So this na the time, instead of to fight, na the time wey two of them suppose come together, dey think how dem go fit move forward. The first thing you suppose do for this kind time wey people just dey provoke anyhow, the first thing na to thank God for wetin you still get. I thank God say I dey alive. I thank God say I dey with my family. Because when you think good things, your mind go cool down, when you go fit talk well with the person. Na true, na true. So this no be the time to dey look for person fault, because fight go enter. Na true. Na true. This na the time to ask yourself, wetin I fit do? Abi wetin I fit learn for internet? In case so dem say dem cut me for this side, I organize myself, get work for another side, or I even start my work online. Hello, Blessing Ishomo. You don give us all Very important. Hello, Blessing Ishomo. You don give us all the points wey we need to take learn, to know how to live life after the lockdown. As you take put am, we really appreciate am. You just finish am. You finish everything, and we really understand am like that. Thank you for your time. Thank you so much for your time.